สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน classes และ exercises ใน basics เราเรียนครั้งที่แล้วครับ so วันนี้แค่อยากสั่งแค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างวันนี้และถ้าอยากหยุดวิดีโอหลังจากอธิบายว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรเราจะทำกิจกรรมอะไรหยุดวิดีโอได้และพยายามแก้ปัญหาหรือแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองได้ครับและกลับวิดีโอได้และเราจะแก้ไขด้วยกันได้ด้วยครับ so ครั้งที่แรกเป้าหมายของเราคือ create a car class แต่ไม่มีอะไรไม่มี attributes ไม่มี methods และหลังจากนั้นสร้าง car class และเพิ่ม max speed มัน class attribute หลังจากนั้นเพิ่ม car class และข้างใน car class นี้เพิ่ม initialization class และจำเป็นต้องใช้ color และ kilometer per liter so เขียนนั้นอย่างไรเก็บ max speed ข้างในนี้ so ทุกที่จะสร้างบนกิจกรรมที่แล้ว so each one of these will build on each other so ข้างในนี้ in the car class เพิ่ม method print driving at เบอร์ kilometers an hour so จะใช้ insert class attribute so ใช้ max speed ข้างในvariable นี้ครับหลังจากนั้นเพิ่ม method ตัวนี้กี่ lead ใช้ไประยะ distance เท่าไรครับ so ถ้าตัวอย่างเช่นว่าไป500กิโลเมตรใช้ lead เท่าไรครับ so มี method เพื่อตัวนี้นานครับ or นับนานครับ so หลังจากนั้นใช้ method เพื่อใช้เวลาเท่าไรไปกิโลเมตรbased on max speed so หลังจากนั้นมี actual variable so เราจะ instantiate car class และเรียกว่า car และใช้ variables blue และ15เมื่อไรเราจะใช้ instantiation หลังจากนั้นจะเรียก driving method จาก class ของเราหลังจากนั้นเราจะเรียก total liters ไป300กิโลเมตรหลังจากนั้นใช้เวลาเท่าไรถ้าเราอยากไปถึง300กิโลเมตรและสุดท้ายเราจะอัปเดต max speed ของรถถึง120และจะเลขเท่าไรจะไป480กิโลเมตร alright so หยุดวิดีโอทีนี้ผมจะหยุดทีนี้5วินาทีและกลับหลังจากพยายามแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองได้ครับ alright see you in a bit welcome back alright อันนี้คือถ้ามีปัญหาไม่เป็นไรเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันได้หรือถ้าอยากเช็คว่าผมจะแก้ไขนี้ทั้งหมดและเช็คถ้าว่าเป็นถูกต้องหรือมีวิธีการอื่นเช็คได้ครับ alright so ทีนี้ create a car class without any attributes or methods so ใช้คำว่า pass ข้างในนี้ so เขียนว่า class และ car และหลังจากนั้นเขียนว่า pass ที่นี่แค่นั้นครับ soตีนี้ได้ครับ we can save that แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี pass ข้างหลังที่นี้จะมี error expected in indented block ถ้าเกิดว่าเราจะ print test ที่นี้ก็ได้ครับเพราะว่ามีสิ่งที่ข้างใน class แล้วครับ so we can do that as well แต่ว่าที่นี้จะเขียนว่า pass เพราะว่าไม่อยากใช้ attributes หรือ methods ข้างใน car Okay. หลังจากนั้น in the car class add max speed as a class attribute so copy จากข้างบนได้ครับและใส่ข้างหลังทีนี้และจะลบ pass และเพิ่ม max speed as a class attribute max speed เท่าไรเป็น100 let's add that in here at 100 kilometers an hour ขอโทษครับAlright, so นี่คือ100 kilometers per hour ที่นี่ครับ Alright, perfect ขอโทษครับและหลังจากนั้น in the car class add color and kilometers per liter as required instance attributes อันนี้คือ instance attributes เป็น required so จะ copy นี้และถ้าเกิดว่าเป็น required จะไม่ต้องใช้ define underscore underscore init underscore underscore และเขียนว่า self หลังจากนั้นมี colorหลังจากนั้นมี kilometers per liter และหลังจากนั้นเพิ่ม self dot color equals to color และ self dot kilometers per liter equals to
kilometers per liter เกิดอะไรข้างในนี้จะไม่ต้องใช้ initialization method ทีนี้ทุก class จะวิ่งไป init method ครั้งที่แรกครับ so we're going to run this every time we run the class method และหลังจากนั้นข้างใน init method ที่นี้มี self มา autonomous กับ car หรือกับ class instance หลังจากนั้นมี positional argument color และ kilometers per liter และใส่ color ข้างใน self so เราจะใช้ color ใส่ข้างใน self เพราะว่าเราอยากใช้ข้างในฟังก์ชันนี้ so ใส่ color ข้างใน self ใส่ kilometers per liter ข้างใน self ด้วยครับ alright cool หลังจากนั้นเราใช้ข้างใน self so we can do a print dir ของ self และเราจะเห็นว่า let's do this real quick let's do a car equals to car แค่อยากแสดงว่าดูอย่างไรครับ and we're missing two positional arguments so ทีนี้จะเขียนว่า blue and 15และทีนี้มี kilometers per liter และ max speed และ color ที่นี้ด้วยครับ so มีทั้ง3สิ่งที่ทีนี้ color kilometers per liter and max speed alright so เขียนว่า dir car as well and we'll see max speed here แต่ว่าไม่เห็นว่าข้างใน init คืออะไรครับ so we do need to instantiate it in order to get these methods as well ถ้าไม่ instantiate จะแค่รับ max speed แค่นั้นครับ alright so in the car class add a method that prints out driving at certain kilometers per hour let insert the class attribute okay so จะ copy นี้อีกครั้งและจะลบ print statement จากที่นี้และเขียนว่า define driving เรียกนี้แล้วแต่คุณกับ you up to you และเขียนว่าที่นี้ return ที่นี้อาจจะ print statement or เขียนว่าที่นี้แค่ print statement we'll go over that later on แต่ส่วนข้างในสถานการณ์นี้ใช้ print statement ก็ได้ส่วนมากจะเห็นว่า return เพราะว่าจริงๆไม่อยากใช้ print statement ข้างใน program จะใช้ print statement ข้างใน program ไม่ใช้ข้างใน class so ส่วนมากข้างใน class จะเห็นว่าแค่ return statements ไม่เห็น print statements แต่ว่าที่นี่ก็ได้ถ้าจะใช้ print statements so I'm going to write in here real quick most of the time print statements will be in the program, not in the class. Class methods will have a return statement. This is just an example. Okay, so เขียนว่าที่นี่ define driving อยากเขียนว่า driving at kilometers per hour so ใส่ข้างในนี้ได้ครับและ kilometers per hour เปลี่ยนไปเบอร์ที่นี้กับ max speed แต่ว่าถ้าจะเขียนแบบนี้เป็นถูกแต่ว่าถ้าจะพยายามวิ่งนี้ถูกต้อง car equals to car และ blue และเขียนว่า15ก็ได้ครับจะพยายามเขียนที่นี่ car.driving จะมีปัญหาเพราะว่า max speed is not defined oh no ทำไม max speed is not defined เพราะว่าจะไม่ต้องเขียนว่า self.max speed ที่นั้นหลังจากนั้น driving at 100 kilometers per hour alright cool in the car class add a method to calculate how many liters are required to go a given distance. A given distance is a clue. So จะ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับอีกครั้ง so we're going to copy all this again จริงๆข้างใน Jupyter Notebook ไม่จำเป็นต้องทำกิจกรรมนี้ผมแค่อยากแสดงว่าอันดับใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ so ข้างล่างที่นี้ เขียนว่า define total liters liters I don't know how to L-I-T-E-R, L-I-T-R-E, I don't know. Let's look that up, L-I-T-R-E or L-I-T-E-R. I think it's the same thing. Canadian is R-E. Oops. So E-R apparently. I grew up in America, so I'm used to saying, there we go. Let's just correct that, E-Rs. And
let's go ER. There we go. And ER. And that should be enough. I gotta correct it everywhere. Okay. Should be okay. ER, ER. Okay. Total liters ทีนี้เป็น function so ถ้าเป็น function ใช้คำ self แต่ว่าข้างในนี้มีกี่ลิตรเพื่อ distance เท่าไรครับ so given distance อันนี้ variable so นี่เขียนว่า distance ได้ครับและทีนี้อาจจะเขียนว่า print และถ้าเขียนว่า print will be distance divided by เขียนว่าที่นี่ kilometers per liter. Oh no, I think that's right. Alright, so ถ้าจะเขียนแบบนี้อาจจะมีปัญหาหรือไม่มี so car equals to car และเขียนที่นี่blue และ 15 และ car dot total liters total liter และเขียนว่าที่นี่300จะมีปัญหาเพราะว่า name kilometers per liter is not defined ทำไมครับเพราะว่าที่นี่จำเป็นต้องเขียนว่า self and hopefully I got all of them apparently not so car dot total liter okay let self dot kilometer per liter เขียนที่นี่ถูกต้องไหมเขียนที่นี่ไม่ถูก so I have to change that one apologies let's change this real quick cut hold up and that should be all right now we change it and there we get 20 okay cool so per liter all right so เขียนแบบนี้ได้ครับ I'm going to get rid of this and there we go all right in the car class add a method to calculate how much time it will take to go a given distance based on max speed so copy นี้ได้ครับและใส่ข้างหลังที่นี่และคล้ายกันข้างบนactually in the above I do want to say this is an instance where a return statement makes the most amount of sense but for learning purposes we have a print statement จริงๆเขียนข้างหลังที่นี่ควรเขียนว่ามี return นี่ก็ได้ครับ so จริงๆควรเขียนแบบนี้ and that's really all we would want แต่ว่าเพื่อแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรอยากแสดงว่า print statement ข้างบนที่นี่และหลังจากนั้นจะใช้ print statement ข้างหลังข้างในโปรแกรมของเราไม่ใช้ print statement ข้างในclass okay ทีนี้ in the car class add a calculate how much time so ใช้เวลาเท่าไหร่ total time self และ given distance อีกครั้งครับ so here we have given distance และทีนี้มี max speed based on max speed เรารู้ว่าจากครั้งที่แล้วมี self dot max speed ทีนี้ so เขียนว่าจริงๆเขียนว่า return และทีนี้ distance divided by self dot max speed เขียนแบบนั้นได้แต่ว่าทีนี้ let's actually do that and I'll show you the difference between the two และทีนี้ข้างบน let's run this and car equals to car และ blue และ 15 และ car dot total time 300 kilometers and we get 3 there ทีนี้เขียนว่า print f strings oops hours และเขียนแบบนี้ได้ครับ so we get car dot total time 300 kilometers และใช้เวลา3 ชั่วโมงครับ so we can write it like this is the preferred this is the ideal way
Okay so ลบนั้นได้และหลังจากนั้นมี instantiate a car class and initialize it with blue and 15 so instantiate car equals to car และ blue และ 15 ถ้าอยากเขียนว่า my car ถ้าอยากเขียนว่าBMW ก็ได้ครับ red and 300 kilometers to the gallon or 30 kilometers to the gallon แล้วแต่คุณครับ up to you but we can call it whatever we want silver let me use it so มี3ตัวตัวนี้ครับ so we have 3 different cars now so with the car call the driving method so car dot drivingและ driving at 100 kilometers an hour ถ้าอยากเขียนว่าlet's do a print here และเขียนทางซ้ำmy car and BMW my car and BMW เขียนทางซ้ำนี้ได้ครับ we'll get this none here เพราะว่าไม่มี return ข้างหลังที่นี่ so if we want to get rid of that all we have to do is put in a return statement ที่นี่และวิ่งนี้อีกครั้งครับ and we should have all the none statements go away so ถ้าอยากใช้ return statement ที่นี่ถ้าอยากใช้ print statements you won't get the ugly return none so ที่นี่ก็ได้แล้วแต่คนครับ so I'm going to leave the return in here และจำได้ print ที่นี่ครับ so just remember to print out here if we don't have a return here okay และข้างหลังที่นี่ with the car find out how many liters it will take to go up to 300 miles or 300 kilometers so print car dot total liters และ 300 และเขียนว่า 20 per liter or 20 kilometers per liter 20 ขอโทษครับคุณเขียนว่า liters there we go that should be 20 liters let me return none here และทีนี้เปลี่ยนไปจริงๆควรเขียนว่าทีนี้return และข้างหลังทีนี้วิ่งไปนี่อีกครั้ง and we can run these and there we go 20 liters ไม่มี none ที่นั่น so we can do the same thing with car my car and BMW ที่นี่ได้ด้วยครับ all right so we got 20 15 and 10 so we have 20 liters 15 liters and 10 liters so 15 20 and 30และหลังจากนั้น with the car find out how much time it will take to go 300 kilometers so ที่นี่เขียนว่าเรามีข้อมูลที่นี่distance and max speed so this one I'm going to change the print statement ข้างล่างครับ so print f string ที่นี่เขียนว่า car dot total time 300และเพิ่ม hoursและ 3 hours ที่นั้นแล้วครับ so here we can go like this car my underscore car and BMW so ที่นั้นทั้งหมดคือ3 ชั่วโมงทำไมครับเพราะว่าทั้งหมดนี้คือ max speed คือเหมือนกันเป็น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่า max speed ที่นี่คือ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง so ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี่300 400 500มี3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง okay so now update the max speed of the car to 120 so ที่นี่ถ้าเกิดว่ามี car dot max speed equals 120 my car dot max speed equals to 150 และ BMW dot max speed equals to 200 และหลังจากนั้น car dot total time เขียน copy จากที่นี่ได้ครับ so we can copy this whole thing และถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับ300 or 300ตลอด it doesn't really matter print ที่นี่ได้ครับมี 2.5 ชั่วโมงมี2 ชั่วโมงและมี1 ชั่วโมง to go 200 kilometers here so ถ้าจะเปลี่ยนไปนี่ถึง480
then we see ที่นี่มี4ชั่วโมงเพื่อ car ธรรมดามีรถกลางมี my car เป็น3ชั่วโมงประมาณmath is really bad today 15นาที or yeah 12นาทีขอโทษครับและหลังจากนั้น BMW total time 2ชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงครึ่งครับ alright so with that K แสดงว่าทบทวนเราทำอะไรบ้างครับมี classes สร้างคลาสทำอะไรอย่างไรครับมีสร้างคลาสอันดับโดยอันดับอย่างไรครับและสุดท้ายมีคลาสแบบนี้ใช้อย่างไรและสร้างอย่างไรและหลังจากนั้นใช้ features เพิ่ม feature เป็นง่ายครับเราเพิ่ม driving total liters total time ถ้าพยายามสร้างทั้งหมดนี้กับ functions this is going to be a little tricky so สร้าง function so can we go backwards from here so we can so define driving เขียนว่าที่นี่ pass define total liter และเขียนว่า pass และ define total time เขียนว่าที่นี่ pass ข้างบนที่นี้จำเป็นต้องเขียนว่า max speed equals to let's go with 100 และหลังจากนั้นมี color so we have our define car setup คือ color and kilometers per liter และ return ใส่ใน dictionary ทั้งหมดมี max speed 100เป็น max speed และมี color เป็น color และมี kilometers per liter คือ kilometers per liter so ใส่ทั้งหมดใน dictionary ได้ครับ so ที่นี้ถ้าจะเขียนว่า car equals to car setup มี color เป็น blue มี15ที่นี้และ print car ได้ครับมี max speed 100 color blue kilometers per liter 15โอเคใส่ข้างใน dictionary item ได้ครับมี global variable ที่นี้ครับและใส่ color และทั้งหมดอื่นๆข้างใน dictionary item ที่นี้ถ้าผมอยากเขียนว่า driving so driving และผ่าน car ได้ครับ so we have our car object here และเขียนว่าที่นี้ return let's go with this return driving at me object or car dot max speed so เปลี่ยนไป self ถึง car ได้ครับ so driving car ที่นี้เขียนแบบนี้ได้ครับ and let's see where I went wrong dictionary has no object max speed car dot max speed print car let me see one thing เขียนถูกไหม max speed max underscore speed ขอโทษครับ I think I have to change these all too I do there we go a string unmatched and เปลี่ยนไปนี้ถึง there we go so we have to change this over to a can't use dot notation forgot about that and จะไม่ต้องเปลี่ยนไปจาก dot notation to dictionary notation so ขอโทษครับ after that we have our total liters so จะไม่ต้องเรียกว่า total liter และ total liter เพื่อ300 กิโลเมตรเท่าไรครับ so if we pass in the car object and 300 meters จะไม่ต้องผ่าน car object และ distance และข้างล่างที่นี่ข้างใน total liter เขียนว่า return this และเปลี่ยนไป distance มาจากที่นี่และ self dot car kilometers per liter so เปลี่ยนไปถึง car และเปลี่ยนไปนี่ถึงแบบนั้น and then we can get our total let's do a print here และที่นี่ print ที่นี่ได้ด้วยครับ
and we get our F string unmatched again. And we get our driving at 100 kilometers an hour with 20 liters. ผมจะลบ print นี้ There we go. So our car object there we go. Car object driving at 100 kilometers an hour และมี20 ลิตรและหลังจากนั้นมี total time so copy นี้และมี total time เขียนที่นี่จะไม่ต้องผ่าน car ข้างในนี้และจะไม่ต้องผ่าน distance ที่นี่และที่นี่จะเขียนว่า return distance ใส่ข้างในนี้และเปลี่ยนไป self dot ถึง car และเปลี่ยนไปนี้ถึง dictionary และข้างหลังที่นี่เปลี่ยนไปนี้ถึง f string statement f string และเปลี่ยนไปถึง hours so ทั้งหมดนี้เปลี่ยนไปได้ครับ so we took all of this เรามี class ที่นี่และทำ undo class ถึง functions ถ้าเกิดว่ามี function ธรรมดาดูแบบนี้ครับมี setup function เพราะว่าอยากใส่ทั้งหมดข้อมูลรวมกันข้างใน dictionary ถ้าไม่มีข้างใน dictionary จะไม่ต้องผ่านvariable โดย variable so ถ้าเกิดว่าไม่มี dictionary แบบนี้จะไม่ต้องเขียนว่า let's eliminate this dictionary and this max speed และเราจะแสดงว่ามี car ที่นี่จะไม่ต้องผ่าน max speed ที่นี่และจะไม่ต้องผ่าน kilometers per liter actually ไม่มีที่นั่น so ที่นี่ข้างใน driving เขียนว่า max speed ที่นี่คืออะไรคือ100 so if we did that we can still do this so driving at 100 kilometers an hour และ these should have that doesn't make sense car setup should have given an error but weird oh I know why เพราะว่ายังมี car setup ข้างในโปรแกรมของเรา delete car setup there we go let's do that there we go car setup ไม่มีที่นี่ so we're going to get rid of car setup and car object ที่นี่ด้วยครับ so ทั้งสองนั้นลบแล้วและprint total liter so มี car มี distance แต่ว่าจะไม่ต้องผ่าน kilometers per liter ด้วยครับ so I have to pass in kilometers per liter ที่นี้ด้วยและเปลี่ยนไปนี้ถึง kilometers per liter actually I will go back and do this the long way this might get very confusing so I'm going to bring all of this back there we go so นี่คือธรรมดาครับThis is our regular object. ผมจะ copy ทั้งหมดนี้และ this is converted from a class back to functions init method to make our lives easier. และจะ copy ทั้งหมดนี้ actually yeah copy ทั้งหมดนี้และใส่ข้างหลังAnd what if we didn't have the init method? What if we didn't have the init method here? How would this change things? All right, so จะลบ init method ที่นี้ลบ max speed actually I can keep the max speed ไม่เป็นไรครับและลบ init method ที่นี้เพราะว่าไม่มี car object so มี driving car ถ้าจะวิ่งธรรมดาแบบนี้มี driving car at car max speed man my variables are still saved so delete car setup and there goes that and we should have delete car object delete car and there we go so มี driving car ไม่มี car ตัวนี้ครับ so driving car driving คืออะไร driving max speed จากข้างบน so we'll put in the max speed here and
now we have driving max speed. Let's cancel out those and print driving ทีนี้เปลี่ยนไปนี้ถึง max speed และเปลี่ยนไปนี้ถึง max speed so ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ car นี่แค่ max speed okay so driving at 100 kilometers an hour okay ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนว่า print total liter well print total liter คืออะไรครับ liter per kilometers per liter so จะไม่ต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง kilometers per liter และทีนี้ kilometers per literและทีนี้ลบ car kilometers per liter และเขียนว่า kilometers per liter and we should be able to print that out this will be 15 there we go and we get 20 liters okay so far so good เปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ได้ครับแต่ว่าไม่มีวิธีการผ่านข้อมูลร่วมกันจาก object ถึง object ถึง object so this makes it a little bit more difficult now we want to have total time let total time คือ miles or max speed ทีนี้ครับ so we'll do max speed ทีนี้ so total time max speed และทีนี้ max speed และเปลี่ยนไปนี้ถึง max speed and we get our answer but ถ้าเกิดว่าผมเขียนแบบนี้ข้างใน function or program ของเราไม่เป็นไรเพราะว่าเรารู้ว่าแล้วนี่คือใช้ max speed นี่คือใช้ total kilometers per liter นี่ใช้ max speed และ distance เรารู้ว่านี่ทั้งหมดถ้าเกิดว่าเราเขียนแบบนี้ตัวเองแต่ว่า readability this is so much easier for readability my car.total time car.total time car.total liter car.driving ทั้งหมดสามารถกับ object นี้ครับ object นี้ object นี้ so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้มากกว่า object หนึ่งสิ่งที่นี่จะไม่ต้องใส่ทั้งหมด variable ทั้งหมดข้อมูลข้างใน variable อื่น and this gets really ugly really fast because this is just one object so ถ้าจะเขียนว่า print driving speed so car 1 driving or car underscore driving equals to this car underscore total liter equals to this the car underscore total time equals to this okay let my underscore car underscore driving equals to this let my underscore car underscore driving equals to this let จำเป็นต้องเปลี่ยนทีนี้let มี20ทีนี้ let my underscore car underscore oops this should be total liter let total time equals to total time let max speed let me 300 so it becomes really tedious and long me car driving total liter total time my car driving total liter total time functions do not scale very well so I want to hammer this point home ผมอยากให้แสดงว่า function ไม่มี scale อะไร classes allow for a lot of scale ทีนี้มีแค่1 variable 2 variable 3 variable ร่วมกันจะมีทั้งหมดข้อมูลข้างใน variable ตัวเองแล้ว so car this object holds all the driving all the total liter all the total time ไม่ต้องเขียนแบบนี้ครับ so I look at this and I'm like oh Jesus this is so hard to recognize and remember and change the variables ทั้งหมดสิ่งที่ข้างใน variable เมื่อไรเราจะสร้างที่นี้ข้างบน so we initialize up here then we call the methods then we have extra methods that we can use and call so I know that was a lot of information แต่ว่าผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจทำไมใช้ classes มากกว่า functions แต่ว่า functions มีประโยชน์ด้วยและจะแสดงว่าข้างใน coding ใช้ function อย่างไรบ่อยๆครับและใช้ classes ที่ไหนบ่อยๆด้วยครับ alright so with that ผมรู้ว่านั้นเคยเยอะมากถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้เขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody
บ